Россияның спорт узы Виктор Шаминнің хумартхызына чарылған марығ Ағбанда чыл сай иртче. Салылған кибір хоостыра пу азых турнирге Хызылчар крайынаң паза Тыва Республикадаң командалар кил парчалар. «Динамо» кӱс службаларының спорт пірігізі полчатханда, пу марығда чарғы приставтары, Росгвардияның, МВД-ның, ФСБ-ның паза УФСИН-нің тоғынҷылары араласчалар. Пӱӱл оларның саны 50-ге чағын полған. Кӧрілген программа хоостыра кибісі сыххан полған на кізі пастағы чардыхта хол азахнаң сабысты, ікінҷізінде кӱресті, ӱзінҷізінде сабыснаң кӱресті пірге иртерге киректелген. Хайзына чахсы даа тимненгеннер, сыдаспин турғаннар. Андағ даа полза, полған на марығда чиңісчілер сығыс ла килчелер. Иди иң кӧп сан чыып, пастағы орында Хакасиядағы УФСИН-нің командазы пол парған. Ікінҷі орынға Росгвардияның командазы сых полған. Таныхтир кирек, марығға килген аалҷылар аразында чаа самбозынҷа спорт устары даа полғаннар. Че полған на хабыс сағыбаан микелерні сығар килче. Аннаңар финалға кем читіп аларын хаҷан даа азынада піл полбассың. Анзы іскеркі кӱрестернің час чардығы полча. Олох кирек, спорттың пу кӧріміне чииттерні кӧп тартча.